Nya magtuga-tuga kag manguyab sa amo. Never mi patulog guard. Ew. Security guard ka? Ew, sa akong kagwapaw ka. Sexy, mo patol ka sa imo. Hoy, paghawa dyan, Jack. Ew. Security guard na. Ha? Dahil ka magpatol sa imo, ha? Sina ko kagwapa? Ew, never ko magpatol nimo. Alod nimo. Ew.